Kipan tai le, kipan ding tai. Khut beng ve buak, khut beng ve buak. I love you all. Ngai ki. Dar 2 leh chanve ah volleyball, men's volleyball tournament ni ang. Citak khel tur chu Lailun leh Balakhel team ni ang, mipa. Senbul, kha tang ei. A kingai a men no. Bang hang? Live a kha tuk bek yang lo. Tua pen ma. Live, live. Nga man cia. Share dia dia. Nga mai, nga mai. Khado, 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 khado. Tuna semi final mah le. Semi final na Mizo te tawh. Cidam dam hi ve, nang geu ngel le ve lo. Mizo te tawh semi final kimawl ding hi ta na. Hih a zo zo te tawh zing ciangin ah Khalkha te tawh maw, final kimawl ding maw. Tu zingsang den na first match ah Khalkha te na Dailands FC te pen 8-1 hi a khat tawh zo maw. Tua hi na zing ciang hih a zo zo te tawh final ding hi ziau e. Puan vom silh te pen Mizo FC te maw. Number 7 pa pen Ciamung pen tuni mang kihel thei lo ding maw amah. Group tang tro. Le. Zomi FC ci khit ciang khut beng ding maw. Theu na. Le. Ole ci ve bua. Ole, thik hai, thik hai. Hello hai. Hello hai. Zomi lamte pen, ya, yellow puan silhte hi na, Mizo lamte hi leh, ya, puan vom silhte uh hi. Nuam mahmah ding hi maw, hi pawi zong pen. FC a ci bek la. Zomi FC ci ciang awng ni maw. Awng ni. One, two, three. Zomi FC. I love you, Kuya, ci e. Ai za zau le. Dip puluk puluk ci. Pan tai le. Bang pi. Tuan jauh. Tuan san ngai. Kuya. Mizo lam panin ah out bawk phei ta uh ei. Na Zomi lam panin ah out bawk phei leuleu ding. Bawk phei. Yang. Kual kual. Pamung. Hey. Offside. Nai maw. Kual kual. Kuya. Kuya. Kuya, easy. Johnson. Piang. Piang, piang. Oi, oi, oi. Pamung. Sangpi. Lai chei, Pamung, a lai pan, a lai pan, kuak mo, kuak mo. Pamung. Dam, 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 Pamung. Dam, dam, Kimol, easy. Iya. Sai cheng, sai cheng. Mizoram te nai. Om kei le. Kuya. Na mi chak bau, na mi chak bau. Zomite zong thapia mi tam mahmah maw, hi lam mah teng khempeuh bel Zomite vive maw. Dam in a kimawl lel vo, hun tampi om, hun tampi om lai. Tampi om. Mizoram panin a out buak phei ding uh hi. Johnson. Sangpi. Khualkhual. Siantung. Johnson. Atong. Outside, eh. A lei ah kipia vo, a lei ah, a lei ah. Lei ah kimawl vo. Long ball. Tuang tua te mu, mu pia, mu pia. Go. Menche! Mizoram panin a offside sui hi. Pamung. Ai piang. Siantung, Siantung. Siantung, nang au. Pai, pai, pai. Pai, pai, pai. Leng set set, leng set set. Ka ngek ball ma mo hi na dop sak o. Pa mai, pa mai maw, ma lamah a bek ai cianga kidawk zo lo hin ci. Teng kidawk hin ci maw. Tuna Zomi lam panin a free kick ngah in a sui pei ding hi. Siantung number 23 in a sui pei ding hi. Siantung! Direct in, direct in. Ai, corner, corner. Na Zomi lam panin a corner sui lo ding uh hi. Siantung in a corner sui lo ding hi. Zomi lam panin a sui to vei. Corner leu leu vei, tawm in sam vei. Corner sui suk leu leu ding mah tun. Sui piang piang sui suk ei. Uya. Goal! Uya, number 10 in a goal khat tuan ni maw. En kawm kei ciang a goal. Uya, Uya, defend, defend. Number 10. Uya, goal khat tuan ni. Number 10, Puia na goal khat tawh, goal khat khum den maw. Tua na, tua goal tuan pen number 10 maw, ya, Puia. Ok le. Kawlkhual. Puia, Puia. Kawlkhual, full back. Siantung, side back. Number 23, Sangpi. Siantung ngai. Hong u to. A ton deuh suak. Tam lua. Ei, out lo. Out maw, out. Sianbul pa nai ki. Tuna Mizo lamte na out si phei ding uh hi. I love you, fans. Phei. Pi tong ei. Kong San. Ei. Puia. Ei, kha dek, kha dek. Offside lo, offside lo, offside lo. Tuna Mizo lam panin a out sui phei kik ding uh hi. Offside. Lai bu kha dong pua bang. Offside. Offside. Kawlkhual. Ok. Piang, piang. Sangpi, Sangpi ngai. Piang, piang ngai. Kong San. Ei, ei, ei. Kei, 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 kei. Paulo, Paulo. Khen a cia ia. Ya, Mizo lam nambat 5 pa a khen a sapian dan hi. Muangcangin, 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 male. Heta sai, a thua tung lam. Kawlkhual, lam lua. Zomi thap i vive hi, hi panga teng maw. Tam peuhmah. Kipalpa Sangpi Manlian. Au, sui phei ding ye, piang piang, ai, Kawlkhual in a. Sui phei. Hei. Good, kuya. Muanpi, hawlei. Oi, a tawng, a tawng, a tawng, a tawng. A tawng, goal leuleu, oi. Zomi lam panin a goal tuan leuleu, number 21, a tawng in a goal nihna hong tuan kik ta hi. Number 21, a tawng in a goal khat ngah leuleu maw. Hoih mahmah. 2-0 tawh ma lak laitak hi. Zani lam panin ah. An cik tai le. A lu tawh ci lai ve, a lu tawh. Mary Khai Thang ah lu sa. ကိုက တဂိုး ရသွားပြီဆိုတော့ Tuna Mizo lam panin ah corner sui to ding uh hi. Hih i zawh ahih leh zingciang final Khalkhate mah tawh hi zel ding maw? Khalkhate pia mau final kau i ta. Tengsan, Tengsan. A tawng, a tawng. A tawng suai. Tai ki. Na ball wen bo. Hi a zo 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 te zingciang final Khalkhate tawh kimawl ding maw? A tawng, a tawng. A tawng. Tawng bek a ni lo. Tawng cik cik bek a ni. Offside ci. Very small. Mizo lam pan na offside sui ding hi. Easy, no man, come on. Pian pian. Pian pian gol ngai. Sangpi, Sangpi number 14. Siantung number 23. Sangto. Ka lungtang sukha lua ci. Ci ci lo dan numei pawl khat in. Tuna Mizoram pan out sui kik ding hi. Sui ve. Pamung. Body, body zang. Come on. Goal nih goal bem. Khat maw. Khualkhual in a out sui phei ding hi. Bek Khualkhual. Ngah lua te, ngah lua te. Easy, easy, piang a ti lu. Okay. Lata. Kipapa Sangpi na man lo e. Siantung in hawk hi. Pamung in ngai. Pamung in ngai. Hey, hey, hey. zawhna hma a ding te kha khawngaih in min thutsak ding le. Eng ding a mi te an hmuh ve thei lo zang hi. No way, Ben. Abang. Ding hian ut le. Offside. Amau tu hiu yo ci bang lei. Zam. Zam. 2 hi ta, 2. 0-2 hi ta. Kawlkhual, Tuangsan. Tuya. Kawlkhual, Piangpiang. Tam luai. Piang hoih lua. Zania dana kuzia wo. Pamung. Sai, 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 sai. Goal, goal, offside. Offside. Boy, Tongsan in ngai. Pamung. Tongsan. Sangpi. Sangpi siat tu. Kuya. Kuya. Muanpi. Pit. Goal dek tak ei. Mizoram ten goal dek tak ei. Ei lamah. Mizoram ten a goal khat tuan maw ei lamah. Mizo ten a Zomi te lamah goal khat khum in a 2-1. Hi tu laitak na 2-1. Kong San. Passing, passing na. Penalty! Penalty! Kuate zong a ut le a ding ve vua. Kuate ngai, ei mite ngai, a ut uh le a ding ve vua. Ei khong tu a. Tuna Zomi lam panin ah foul sui to ding hi, free kick sui to ding hi maw. Mun om mahmah in ah 2-1 tawh ma lak laitak uh hi in ah. Tuna sui to ding hi. Kuyan sui to hi. Piang kul kei, kul kei, tua ta, tua ta ngam yau. Na mi mah, na mi mah kan lo. Nai, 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 mi teng mah zo so. Hi line cho sak na tiu. Hia, hia, a pat pat in zo ve, nai bang za. Minute bang za ta. Thei khang. Ha? 20. A tawng. Tuna tengteng in ah a uak ding hi. A uak hi. Tongsan in ngai. Corner. Tengteng in ah corner number 12 in ah corner se thei ding hi. Goal, goal, goal. Cross, cross. Long shoot, long shoot. Apiang, apiang, na lai, hey. Apiang, dong so, dong so, dong so. Nang tia, nang tia, nang tia, nang tia. Boy. ခွေးက နှစ်ယောက် ထပ်နေပြီ မင်းတို့။ ခွေးက Mipa volleyball khel tute kha, la khel leh Lailun te kha volleyball court ah official lamin kal tura hriattir kan ni e. Mipa volleyball khel tur, la khel leh Lailun te kha volleyball court ah tunah kal tura hriattir kan ni e. Ke sang lua ci. Mipa volleyball khel turte, tun aṭanga rei lo te Tua volleyball i khelhna i ken a nih dawn avangin Lakhel le Lailun te kha tuna volleyball court ah kal tura. Tuna Mizo lam panin a free kick sui phei ding ta ve. Lam kidawk man lo ding e. Goal nih, goal nih tai maw tun. Cio, cio. Kim Boy, na cio, na cio. Kuya, nene, ta pia ku lai ta. U Kham Boy kha, helama va mai ni e. U Kham Boy kha, ka lo hin. Vai pia thei lo lai. Zang pa na boy. U Kham Boy kha, um le. U Kham Boy kha, helama. Kidawk ken ce, kidawk ken ce. I teng pan kidawk man lo ding. Amat. Sangpi! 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 Chong kei ve! Hai da, hai da! Hai da! Hun tam lai lua, hun tam lai lua. Offside, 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 offside. An thuat, an thuat bel ni. Hun tam na ho, nai oi. Kiki mo. Apan, apan ye. Hoi veve, hoi veve, hoi veve. Come on, come on. Zomi, Zomi. Mi khat teng, mi khat teng. Piang dam. Pai dai. Kei mo. Kuya! Oi lua, oi lua, oi lua, come on! Oi lua, oi lua, oi lua, boy, kan kan, boy. Boy. Siatu na mi, na mi lo ba. Goal sung kik ding, goal, half time ma goal sung kik ding. Goal thun kik ding ciau. Half time ma goal sung kik ding, oh. Easy, easy, easy. Easy, easy. Dam, dam, kimawl, dam, dam. Kimawl, dam, kimawl. Hey. Eng lo, au a nih chuan hei, mi a um ti khan siat ma. Mi um ti khan siat chu khat ya. Ei ma se so, ei ma se so. Madam dong khel ro, i ti buai so. Madam ro, o, i ti buai so mai lo. Oh. A sil ma le puia khan a lo sil a, an mahni kha a lo. A chung a min kha, a pawl a mi kha lo. Khel mei mei ro, khel mei mei ro, a pawn chu pawn o. Tua na ut ut in om bek ua na mau tawh bang kisai a. Lau, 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 kibawl lau. Easy, easy. Zo zai lua. Zo di, zo di. A mawl, heta mi a um a dia, a lo pek chu heta te, ni zat ama chu a pek heta. Ai, control. Ai, tuma um lo, a pek chu ni kon. Wa, a number 6 pa ui ko. Damina, damina. Damdamin, damdamin. Bolong ngai, go, hey. Kimboy. Kimboy, bolong ngai, phei. Bolong kidon, kidon zo ko. Hmu lo dai a, nan tawh kho maw? A hmu lo dai a. Sui ai ve. Sui. Luffy. Ve, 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 hoi, ve, ve. Luffy. Luffy, Luffy. Na move, na move. Move, move. Hey, number 6. Puia, puia ci ve. Number 6 pa ne puia, ana khat ve. Tu ne, tu ma lian a. Number 6 pa ai bo. Bui bui. Calm down. Sa nung zong lo. Easy, easy, easy. Ahi, ahi. Kimboy. Kimboy ngai. Corner leuleu eh. Easy, go. Easy. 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 Go, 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 lua. Hoih lua, hoih lua. A lai awl lua, a lai awl. Easy, easy, pa mu. Hoih lua, betul. Hoih biang, hoih biang. Hoih lua, hoih lua, hoih lua. Hoih veve, hoih veve, ding pahpah, ding pahpah. Hoih lua. Hoih lua. Ato, ato. Puya, oi, puya. Dam, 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 dam. Puya, puya. Na sa khauh sak ve. Dul, dul. Offside. Goal nih, goal nih, i draw lai, tu laitak. Goal nih, goal nih, ki draw laitak hi maw, a zo kawm nai lo. Ina first half hi lai phate. Goal khual in a sweeping te. Pau mu. Pau mu. Boy. Boy. Pau mu. Boy ngah kik. Siantung. Hoih veve! Hoih lua, hoih lua, come on! Pau Mung, Pau Mung. Pau Mung a tawh giat khiat suak maw. Lem thei lua. Kia bia na cross le lo. Bawlung. Boy. Oi! Hoih lua, hoih lua, come on! Lang tawh kimawl pi tang e. A kipa hoih lua ai maw. Come on! Zomi! Cross! Offside. Hoih veve! Hoih lua! Hoih lua, hoih lua, lai lua ta. Siantung! Lau lo maw, dam in na, amau tawl ta, tawl ta. A lai, a lai ah, a lai ah. Hi lai, na mi, na mi, na mi. Cia Mung, na nung ah. Eh, Tung Sang. A lai bek tung ding. Ka cihna. Kibawi na! Hoih lua ta, hoih lua ta, tua dan. Hoih lua, hoih lua. Na mi u to a saya tengel kat suk ta bo. Corner, sui la la ding ei Zomi ten. Goal time se. Goal time le. Oi, oi, oi. Easy play, khat vei lai. Out zo ci. Lam le, lam le. Lai puai lau ma. Bawlung sui zo nan kei tua single point. A lai, a lai, tua. Ngau te, ka thu bua. Oi, lua. Away. Goal ta. Zani Adan. Goal lo. Lucim. Away. Tuang San om, Tuang San om na mai ah. Na nung ah. Lang deuh, lang deuh. Hoih thei mahmah ve, hoih thei mahmah ve. Hoih lua, hoih lua, come on. Yellow card, yellow card. Yellow card. Uya, in ball ni ball uen. A goal pang pau siam vek kei. Lau maw. Nang, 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 piang nang. Pa Mua, Pa Mua. Ui, no ni. Hoih lua. Hoih lua. Te, te, malu. Out. Siam lua. Kona leuleu e. Bonus kona, kona si to leuleu ding e. Hoih lua, hoih lua, hoih lua, hoih lua, hoih lua. Come on. Goal out pia le. Poi lo, poi lo, poi lo. Hoih lua, hoih lua, hoih lua. Kona pe lo e, linesman pa. A ding lele, amau thu nei na. Pha bawk e, pha bawk e. Ei sep thei goal khum ding, zo ding. A tawng. Hong San. Bravo! Hoih lua, hoih lua, hoih lua. Hei, na nunga, Puia. A zuau i tua pa, a zuau i. Dalpi kap di. Hoih lua. Khona kei ei, khona lo. Khona lo. Nice man, khona lo ei. Tua, pe khia lai ve lawm lo. Kona si suk lai lo ding tai le. Hoih lua. Hoih lua, hoih lua, sa, hoih lua, hoih lua. Half time. Half time ko te. Mu nuam mahmah e, mu nuam mahmah e, semi final. Hi na tuna half time, goal 2, goal 2 tawh kitai hi, kidraw lai tawh hi maw. First half a zo leh cia, minute 10 kan chawl a ngai lo cia. Tuna minute 10, half time minute 10 khawng khut ding maw. Cia, lehlam lehlam in 2-2, goal veve in. Minute 10 khawng pak ding, half time tawh kitung kan ding maw. Hey, half time tai. Pai, pai, pai. Na khat maw. Amau ball. Ei sang kim lo zo. Ball. No, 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 no. A mai ta lam den ahi ni na kap ziau ziau ta. Na khat lo. Kung ai ban ball. Ma, kai mi du te. Hun tam mahmah lai. Kimbu. Buai lai mahmah. Sam, ka zin suak. Nang nung ai pan zak ken mu nawn lo e. Free kick hi sia wa ma ve suan na pen. Tai khai nang le. Time lai tak hi. Hoi lo, hoi lo, bangmah ci lo, bangmah ci lo, hoi lo. Ko nei sang mau gim zo ta. Cha phi di. 45 bek cha lai. A lai te kician lo, a lai te kician lo, a lai te kician a le mai a. Game kimawlna lam lai ni. Veilam tang lo ni ta. Ano, pai biang in maw. Pai biang in, ano, kan pang. Kong sam dia na mai a. I pan nung pai biang, pai biang, pai biang in. Pai biang in, ano, kan pang. Veilam ei mun ei, veilam ei mun. Laitak kidin lai maw, goal 2, goal 2 hi na, half time laitak hi. Mipite. Gil bang vah tuam ei, nek lo vah tuam ei ci da. Ya. Zomi vive hi. Iyo bo kha maw. Wa me. Changa. Yo bo sarang e. Tena zong a nihna pen, a khatna pen maw, a nihna pen. A nging zong, a nging zong. A khong tawh goal sung mah sung lim lim le maw. Team up, team up, ending e. Team up, team up. Zone, zone. Tutak a no, baba sang wa tak pang o. Wa ni wa dia dok. Ang control ni na. Ama, ya, lam pat ball nga le nang ya. Lam. Back, back pen mo, me nau. Hit, hit. Nga pu. Hit, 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 a chin dil mo. Keu la goi mai. Ema. Chiang, a mai ka te. Goal. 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 One, two. One, two, ending maw. One, two pen Vai Piang tawh hi thei lo. Vai Piang i ball tu nang le maw, defend an ni. Vai Piang up nak mi nin zui e. Vai Piang hi a sia tung in hong pai, Vai Piang up to le mi nin hong zui e. Tua pan hi a, wen te khat thuat suak ni. Tua pan hi a thawng ni. Tua dan hi bo. Vai Piang in a up a nau tat te sui khaw ni e. Sui khaw ma, tua sui khaw ma ni. Sui khaw ni yau la ni. Tua hi a khat. A lai kian na sia maw, a lai pe sang a han siam tua bo. Ta ci a lai pan a bo lo ni le na tam zo pen a lai pan a bo. Pa mu, pa mu si dia ba. A lai pian le e, e, man pian e o. A lai pian le e, man pian. E, man pian. Kim Boy. Goal ding kuan. Ai, nang zai tang ai. Nong, nong, zai, zai lo. Kipan kik tan ci le. Non pong pa. Ei a ding ta ni manam sa ta maw. Mizoram te hi. Goal mahmah tawh. Goal mahmah tawh. Ei ha, second half kipan, kipan thei lo. Lei veve maw. 20 hong lei ve ding. Assistant coach, assistant manager. Ka mai a ding lo. Second half kipan kik tai le. Man mawh rawh, man mawh rawh. Ai bang na pan ua. I pass khat sak kei ve bua. Ball, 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 ball. Ball, ball, ball. Ball, ball. Sui, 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 sui. Kim mai. Atong, atong. Hila. Hi mu ding ngai ngai kong. Sui, sui, sui. Pasok. Pasok. Lamiu, lamiu. Oh, Muanpi, Muanpi. Sui ta ve. Zani amah zong na mai pan lo hia. Hei, kei vo, hei, kei vo. Sa tung la nunga. Ê, cắt tay về. Move về, move. Tui kem te, tui kem te. A kua? Ngasak, ngasak. Easy, easy, easy. Abang tua le. Martin na le. Martin na le. Zomi lam panin a corner sui ding hi. A sai lo, a sai lo, ciang maw. Sai lo ha. Offside. Ada lalu offside ya. Kol kol a mai ah. Hoih lua, hoih lua. Hoih lua, hoih lua, hoih lua. Sian tung in maw. Sian tung in ball a ngat na. Lut. Ya. Lut. Sa offside in. Vai biang na. A tong, a tong na nga ai lai. Hoih lua, ei ya, ei ya, ei ya, ei ya. Mian ki, mian ki, mian ki. Lai. Lai. Tuak suk, tuak suk. Ding, ding, ding. Hat ciang, hat ciang, hat ciang, pasal. Ei, ei, hat ciang. Ei, ei, hu. A piang nang i, ei. Muan pia, ei, ei. Ei, hoih lua. Ei, ei, ei. Pai, pai, pai. Tai, tai, tai. A bang sang. Hoih lua, hoih lua. Hoih lua. Tua te maw. Muan pia, muan pia, na bei lam top pia, muan pia. Na pupa gim mahmah tai. Amau tol ta wai. Hei. Sian tung ya tung mani. Push, push, push. Follow and go. Hanjam, hanjam, Zomi, hanjam, Zomi, hanjam. Pau Mung na mi. Pau Mung na mi. Bang bi, bang bi. Bang bi, bang bi. Bau zong tha dah. Bau zong tha dah. Susuak, susuak. Milamte na au si ko kik si ding hi handball maw. Bamu, bamu, bamu. A bang tu lam tai. Hoih lua, hoih lua. Aman tuak suk, aman tuak suk. A tawh, a lai a lut, a lai a, ama lut a, ama lut a. A lai a lut, a lai a lut suk ko, a lai a lut suk ko. Center, center. Mizo lam panin a corner suisuk ding uh hi tun. Goal lo ding! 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 A tawh lut suak ko, lut suak ko, hei. Lut ko. Come on, Zomi, come on! Ina kilaih sai lo ya. Ai, ke, ke. Keeper! Woi! Goal khat ngah kik a ngei. Tuna i pau lung tha lawp to ei. Ai ha. Min mahmah ngei kei zong. Atong, run, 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 run! Run, run! Easy, easy! Oi, yeah, go! Hey! Good boy! Na minute kimawl bo tun. Good boy, Sai Chen! Hey! Sai Chen! Lama, Tong San! Sai Chen! Na nuam zu lo mai. Na tui bung a hawm tang, hawm tang a. Pau Bung na nung a. Dam ina, dam ina, dam ina, dam ina. Dongsan ball. Easy. Hey. Awa ke tong pan le. Dam takin, dam takin. Man mo kei mo. Awa tu i bo. Goal dekdek e, Kung Thawng Khai tua zong. Goal dai. Khi dai kua. Babu, Babu, defend, defensive. Defensive lo zong zo kei. Ha, hoi, hoi, go. Goal, goal, goal. Hi lua, hi lua, hi lua, tu nei, hi tu si mong ha lo. Tu hit hiat, tu hit hiat. Zomi vive hi aw, hite Zomi vive mipi. Ma lam ah zong tu zihzia. Ma lam ah zong Zomite vive. San, San, no. Mother India. Na ball uh en bo, na ball uh en bo. Aman. Tui, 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 bok, bok, tui. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ha? Tui pen a sung a bek kilo. Babu, ila, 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 ila. Goal khat lai, goal khat lai. Tu pa ve fua. Babu nga, nga sak, nga sak, Babu nga sak. Alai. Alai kha. Sakhat panai lo ei ma. 3-2 tawi zawh laitak hi. A tong nge no, a tong nge. A tong. Hai lo pau. Deleng, deleng. Goal 3 goal 2 hi ta na, Zomi te na goal 3 maw, Mizo te na goal 2 hi. Second half hi ta maw. Sang be. Na mi kat cik le lo, tua pa zui tang. Zo, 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 zo. Pa Mung na mi lo. A chen a suai thei dan dan suai bo. Au, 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 au. Piang, piang, damin tawm, damin tawm. Live pan en ua, ka kha, na phone pan en leu ua. Ka phone pan en leu ua. Hong San. Go, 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 go! Nami, nami. Nami, nami, oi. Pam, number pa. Hoi lua, hoi lua. Hum lai vek lo, hum lai vek lo. Kai luai. Lak lo lo. Nidang ciang niam le khalte. Goal 2 goal 3 hum lai vek lo. Hey! Sia Mung pen tuni amah lut lo maw, man lo dan hi na, lut thei kei maw. 28 pa. Elbow. Ball nang hi. No man. Oh. No man. Damina, damina. Oi, semu. Dawna mun pan lut ve. Meno! Pai, pai. Corner. Hey, come on, Zomi, come on! Ina Zomi lam panin a corner sut tawh leng ding hi. Goal khat mah hi zel ei, thada sa mei mi. Sut tawh ei. Bang, kiau. Hoi lua, hoi lua. Goal a! Goal a! Oh. Kong San. Muanpi. Muanpi goal a, goal a. Muanpi na goal khat tuan lai lai na. 4-3 tawh goal a hi. Ei a hi maw. Hoi sia maw tua goal. Khit ni ai maw. Pa Mung huai lua, Muanpi, a suak. A tawng. Tua, tua, tua. Nangawl ten na it un ci e. Bawl lung en bawl bang. Zong bet bo. Thei lo. Ya. Game hoih lai. Game hoih lai. Dingte lut, dingte warm up tai. Zoramte kilaih kik e. Lamiu, lamiu. Lamiu, lamiu. Hi ball, hi lama, hi lama. Damina kimawl bo, damina. A bang. Easy na. Koi si sa tong chang a. Na game. Tua hi, tua ding, tua ding hi lo. Minute 5 khong om lai maw? Ai, minute 5 bek om lai. Hei, Zalbi! A dong lut le le tak. Lut le sim na bet. Tua pa. Melon! Pion! Vai, nang hi, nang hi. Ya lama. Ba mung le mung mun lai. Nga te a to. Muanpi! Khat vei lai. Puia, puia. Oi, a hoih lua. Oi, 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 oi. Jersey number 11, sorry. Babi. Jersey number 11 out. Babi. Babu. Thusin, thusin, sian bula. Puya, puya. Chau tai lo. Pamu, a lai ah, a lai ah, a lai ah. Hei, tua, tua, number 6 pa, Pamu. Damina sui bo, damina, damina. Alam se. A tau tu 22 pai no. Hai. Ui. Nice. Nice. Lungnuam maw, lungnuam maw, Susan. Referee change, Zomi FC number 19 out. Tuna Tuangsan, number 19 Tuangsan kilai ding, Kapzam in lai ding hi maw. Number 5 in. Mizo FC. Hey, Babuji! Baba! Babuji! Mizo FC te substitute kisiam thei tawh lo ang, panga ting tawh. An in khawng ni pawhin, change player si in khel ang. Lut, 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 lut. Tu ana hong mu to. Akal kop. Om le, om le, Kapzam ah. Sian bul, sian bul, sian bul. Sian bul a thu lo. Bul, bul, tu sung bang. Lau lo. Lau lo, tu sung bang. Lu suak. Fresh. Zomite na au si tu kik tai le. Ani. Hey, hey. San nu tui om hi. Referee, so, Zomi FC, jersey number 12, out. Duh, lut pong lo dia. Tang keu keu mai. Bul, bul, fighting. Bul, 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 set bul. Handball. Offside. A la tawm lo ci, a la tawm lo. Oi! Goal sun lai ding, goal sun ding. Keeper! Boys volleyball. Ilama, ilama, ilama. Volleyball. Lailun le Masum semifinal. Sia tua. Sia tua nia. Mipa volleyball semifinal. Lailun. Sian bo, sian, sian bo, tua lam bek bek. Saupi. Sai chai. Babu. Ilama, ilama, ilama. Au na ke de bo. Offside ma. Pau pu te, pau pu sam sim lua. Pau pu na. Ta long. Ta long te tin. Keep ball! Come on! Captain. Kap lam le nei tua sala. Mane! Zo mane, mane ka. Mother, mother. Ka nu hi. A thei lo ding na. Zing ciang na Khalkha tawh final mah hi zel ei maw, kum sim final ah kum zel. A pek tak ni, full time 4-2 tawh zo ang e. Full time 4-2 tawh zo ang ei maw. Zing ciang na final Khalkha te tawh final kimawl ding hi ang ei. Ngetna kiphawk ciang hi, mak peuh. Hei! Na nel bang. Ai, mi cia zia zia tai. Mi cia zia zia tai. Mi cia zia zia tai. BCM, ZZBC. Sai khe ta ni ke. Ha? Di ka sang ni tu. Sai, sai. Hallelujah, hallelujah. Vanglian Pasian Topa, lungdam ung ei, nuam ung ei Topa, tuni tu laitakin ah na tate a ciamnuihnate sungah Topa gualzawhna hong pia zo a, zi le ka Pasian in minthanna pahtawinate tang masa ta hi. A vanglian Pa Pasian Topa, nangman a masuan a maban hong laite zing ciang mahmah zong Topa, nangman kisuahpih inla, Kha Siangtho nangman hong makaihsak inla, thuphate hong kiasak ta hi. Cidam takin gualzawhnate ka ngahzawh nang un ah Topa nong ompih nong tonpihnate hangin ah lungdam ko ung, a masuan mabante sem ko ung, na khut siangtho tak lam ah Jesu min tawh kong sa. Amen. Kiphun ni maw le, zing ciang kimu kik ni le. Hoih mahmah ci. Sorry mah mai, a tawpna pen goal lo deuh. Le, kiphun ni le, bye bye. See you tomorrow. Zing ciang kimu kik ni final maw.